Minister di Finanzas kier evita cu custumber den sector publico por bira mal custumber. Existi un maneho pa hefe di departamento ehecutivo di gobierno referente uso di vehiculo y hibamento di auto cas. Ta parce cu no ta aplicando e regla tur ora. E regla ta cu si bo tin un auto di compania, bo bay cas cu ne, bo paga 5% di balor di auto, mester wordo poni riba bo entrada, riba bo payslip, y bo paga belasting riba dje. Esey ta e regla y nos ta haciendo un evaluacion awor aki pa sigura cu e regla ta aplica consistentemente den gobierno y tambe cu no ta asina cu tin hende tin autotoelage y tambe tin auto banda di esey. Esey ta un otro ehercicio cu nos ta haciendo y nos tin cu sigura como gobierno, manera mi a bisa awor tambe, duna ehempel. No por asina cu nos pone regla pa sector priva, pa henter pais Aruba y nos mes no ta cumpli cu esaki. Dus esey ta un aspecto cu tin nos atencion. Minister Rusquin ta bisa cu tur departamento lo haya un carta pa sigura cumplimento di e regla aki.